Беребитин салгыбыт ол курдук чепчети рефинансирование бырыгыны чепчети рефинансирование туһунан оттан бары билер көрөр болуктакпыт. Ол курдук бу барыл туһунан кепси келлилер бихека Россельхоз бан саха сиринега салатын директора Василий Васильевич Тимофеев, онна бу бан биддилен аты салаячта Евдокия Федотовна Мигалкина. Ütühäsärden. Тон басынан туран итемете бу эһиги баңыт рефинансирование ян анал программатын берт биге хорапы лохтоктора республика лохтоктора хамагаты калбактык туханаллар ди. Оттон үгүс жан эме арарбатта болуктурунча потребительская бу боросой кредиттан урататын рефинансирование. Опсенин рефинансирование ян лухан уратата ху. Обычно документтер дван ДФЛ трудовой книжки берелдер. Онда сүрүн уратата ян бу кредитин рефинансирование орар булан бәтин турупку атын серге баңга бар кредитин документтер беректе. Кредитный договор, графика, он был справка бантан ехин кассистехтен. Топсена бер финансированиянан туханаллара ден туруккыларга лухан биргенге кредит буджаннар. Холорите 14-15 лаха отуп пес биргенге кеттие бирген бар эте. Онтан билинге тургуна Россельхоз банга рефинансирование потребительская кредитка онтан 11 лы бес биргенге ставка бар. Олеген холорите нехиленне обычно кален бу заявка берелдер именно бу рефинансирование. Это бу рефинансирование сүрүн чүгөйден бу холорен үс атнатын банга кредиттах буллаканы бартын Россельхоз банга рефинансирование оңоро концеп. Он эки самый лухан отличиетен токтен булар. Бу дифференцированный платежтен бар, он аннуитеттен бар. Бу аннуитеттен би сумманан төлөгүн, кынан бан бу 5 жылга актаканы переплаталак булан калыр. Онто дифференцированный ден бастан лухан сумманы төлөгүн, онтон ажы чыкчанер переплата кыргыз булачы. Олен колор бу дифференцированный платежтак бан Россельхоз банк бейхе отак булар, олен эти рефинансирование заявки бирдакатына вариациялар балдар. Онтон Евдокия Федотовна бу барылынан рефинансирование кимнәк туханныктарын сөбей бу программа кирәләр. Бу программадан сахайран лохтактыр, үләлдер боллактырына, текелен тахныктырын һәп. Аны ограничение битен бу үләһәтеге 6 үләләп боллакта, сүрбә хөттән 6-15 тиргәлдә састаҗаннарга бихе бу рефинансирование кредитин беребит. Аны тахнан холобыр ограничение тагын маннык урку кредиттерин бир сыл төләп боллактыр. Бу бихе хагы хөрөр кредиттерин уже телен онна просрочката хох чечедик тәҗүһиҗәрдәнгә бихенлек хәтта халгады кредиторын бардан холбан аны таханан эссе хорар мен хәйләрдә үсүз бәһенә ул урку кредиторын холбулар аны сүстәһенчә бу туттар нада булланы бартын бир кредит оңыстыныр җаңа бөтен удобный хост. Имеется в виду то, даже бу кредит дифференцирование лыгын он обидеж сакатчылаган. Бәян потреб нуждаларда. Оны варианты ме бар. Отон бу рефинансированияга ылым баглак жон хлобракар илилере тибекке хәзер булактар тугу сөбелетиге бу билген толкудан хәзер жонга. Atan главное бихе банга кадеттернада консультациялар хәттернада моны документтерин агалан туттарыктырнада жондар ха ханылар оҗа олар финансирован бан документ багыта көҗүбит хайыбыз аны кобата хлабыр кинер Василий Васильевич эптен көрдүк дванда фил копия трудовой книжки паспорт на ул руку договордарын тупутна бихе кадаллар бихе бир-ике күннән хиннән көрөбүт адабрене калбитен кенеттен договор баттахан барамы тоже кредиттерин хабан кебет тохтан онна элбах сүрүтө көтүтө хо. Онтон колобар маннык тен италлар бу страховкадан аккастамып боллагана. Кини манны кисерде. Анра баныгар кисер аны бихол страховкадан да көрбөппүт, залогун да көрбөппүт. Холобар автокредиттары рефинансирование кредитная карталар, на потребительская кредиттары, на ипотека рефинансирование. Он атом бан условиятын көрбөппүт, бихе главный цель бит ол кредитный договор дәрен сабаһын. Тук документтер ибденелери түрген байды кетек кайгыра. Тот ванда фил трудовой книжка, он на терку бангал бут кредитный договора, графика он на остаток. Справка. Адрестер. Бу Пушкина 12 парбут, он на Ярославского 20, Дюкусы Курака, он на телефон хасын. Барта бар, гиги баттатларды булам. На гиска бар, он на 14 луска до пофистер балдар. Бүгүн бияқы кәленер жыттабык кытыгар, бу тухалақ информацияны итинер бик китигер мақтанабыт, үләғы терситилери бағарабыт. Спасибо.